ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila hadrat ikhwani min anbiya wal mursalin wa awliya'i wa syuhada'i wa salihin wal ulama'i wal musannifin wa sahabati wat tabi'in wa jamil malaikatil muqarrabin, khususan ila arwahi masyayikhina wa masyayikhina sun ila ruhi al-alim alamah Imam An-Nawawi. Hadiyatan al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang bisa manani dimanani ya, yang enggak bisa didengarkan. Kalau yang belum bisa manani itu besok bawa buku tulis dicatat. Jadi yang diterangkan apa itu dicatat intinya. Nanti kalau sudah khatam, kita khataman sambil memperingati nuzulul Quran. Nanti akan ada pertanyaan-pertanyaan seputar hadis arba'in ini ya. Sebagaimana biasa nanti tentu ada hadiahnya nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimahnya dulu saya baca ya. Alhamdulillahirabbil alamin qayyumis samawati wal ard mudabbiril khalaiqi ajmain ba'ithir rusuli shalawatuhu wa salamu alaihim ilal mukallafina li hidayatihim wa bayani syara'iddin bidalailil qat'iyyah wa wadihati barahin ahmaduhu ala jami'i ni'amihi wa as'alul mazid min fadlihi wa karamih. Alhamdulillah sekabehane puji lillahi kedue Allah Rabbil alamin kang mengerani alam kabeh, qayyumis samawati kang jumenengi langit wal ardiyyin lan bumi, mudabbiril khalaiq kang mudabbir al khalaiqi pira-pira makhluk ajma'ina ba'ithir rusuli shalawatuhu wa salamu alaihim. Spekernya muni barang, katanya muni. Spekernya batin ini. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahidul qahhar al-karimul ghaffar wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa khaliluhu afdhalul makhlukin al-mukarram bil Qur'anil azizil mu'jizat mudabbiril khalaiqi ajma'ina sekabehane ba'ithir rusuli kang ngutus utusan sholawatuhu utai pira-pira rahmat demi Allah wa salamuhu lan keselamatane Allah alaihim iku muga-muga ing atase ar-rusul ila mukallifina maring pira-pira wong mukallaf li hidayatihim krana nuduhaken mukallafin wa bayani syara'idin lan nerangaken pira-pira syariat agama bidalailil qat'iyyati kelan pira-pira dalil al qat'iyyati kang qat'i kang pasti wa badihatil barohin lan mertelaken pira-pira burhan barohin niku bukti ya pertanda ahmaduhu ala jami'i ni'amih ahmadu nyuci sapa ingsun hu ing Allah ala jami'i ni'amih ngatas sakabehane nikmati Allah wa as'alulan nyuwun sapa ingsun hu ing Allah al mazida ing tambah ming fadli saking fadli Allah wa karamihi lan kemurahane Allah wa asyhadu lan nyaksani sapa ingsun alla ilaha illallah wahidul qahhar wa asyhadu lan nyaksani sapa ingsun alla ilaha illallah an satemene kelakuan la ilaha ora ana pangeran iku maujud illallah kejaba Allah al-wahidul qahhar al-wahid kang siji al-qahhar kang maha maksa al-karim kang mulya al-ghaffar kang maha pangapura wa asyhadu lan nyaksani sapa ingsun anna sayyidana satemene Gusti kita Muhammad dan Nabi Muhammad abdu iku kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah wa habibuhu lan kekasih Allah wa khaliluhu lan tegese kekasih Allah afdhalul makhlukin kang dadi utama-utamane makhluk al mukarram kang den mulyakaken bil Qur'anil aziz kelawan Al-Qur'an al aziz al mu'jizah al mustamirrah ala ta'aqubis sinin al mustamirrah kang terus menerus ala ta'aqubis sinin ngatasi
pira-pira pergantiane pira-pira taun. Wa bis sunanil mustanirah la bis sunanilan pira-pira sunnah al mustanirah kang nyinari kang benteri kang madangi lil mustasyidin maring wong kang golek pituduh al mahsus kang den khususaken bijawamiil kalim wa sama hatidin salatullahi wa salamuhu salatullahi utai pira-pira rahmat demi Allah wa salamuhu lan keselamatane Allah alaihi muga-muga ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa ala sairin nabiyyin lan ing atase pira-pira sekarine pira nabi wal mursalin lan pira-pira utusan wa ali kullin lan ing atase keluargane sekabehane wa sairi sholihin lan sekarine pira-pira wong kang saleh. Amma batu ana pering dalam sawise mazkur basmalah lan hamdalah faqat rawaina mengko teman-teman ngriwayataken sapa ingsun hu ing hadis an Ali bin Abi Thalib saking Ali bin Abi Thalib wa Abdullah bin Mas'ud lan Abdullah bin Mas'ud wa Muadz bin Jabal wa Abi Darda wa Ibni Umar wa Ibni Abbas wa Anas bin Malik wa Abi Hurairah wa Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhum min turufin katsiratin saking pira-pira arah katsiratin kang akeh biriwayatin lan pira-pira riwayat mutanawiyatin kang werna-werna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Jadi di mukadimah ini sebagaimana biasa Imam Nawawi itu membaca hamdalah. Jadi semua ulama itu kalau nulis kitab mesti dimulai dengan bismillah, dimulai dengan hamdalah, dimulai dengan sholawat. Sebagaimana tradisi kita kalau mau pidato juga begitu. Jadi nggak lupa bismillah, tidak lupa hamdalah, tidak lupa sholawat. Baru setelah itu menyampaikan hal-hal yang mau disampaikan. Kemudian Imam Nawawi itu pertama kali beliau menukil sebuah hadis yang diriwayatkan oleh para ulama ya. Banyak ulama yang meriwayatkan hadis ini, yang menukil hadis ini biriwayatin mutanawwi'at. Hadisnya bunyinya bagaimana? Anna Rasulullah satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi bahwa Rasulullah bersabda man hafidha ala ummati man utawi sapane wong hafidho iku apal sapa man ala ummati ing atase umat ingsun arba'ina hadisan arba'ina ing 40 hadisan apane hadise min amri dinina saking perkara agamane iku diniha ummati ba'atha mongko ngutus hu ing man Allah sapa Allah ba'atha mongko nangeake hu ing man Allah sapa Allah yaumal kiamat ing dalem dina kiamat fi zumratil fuqahai ing dalem golongane para ahli fikih wal ulama lan para ulama. Jadi hadis pertama yang dinukil oleh Imam Nawawi adalah hadis man hafidha ala ummati arba'ina haditsan min amri diniha ba'asahullahu yaumal qiyamah fi zumratil fuqaha'i wal ulama. Barang siapa yang hafal 40 hadis ya, 40 hadis yang berkaitan dengan agama, maka nanti Allah akan membangkitkan dia di hari kiamat itu masuk golongannya para ulama, para fuqaha. Jadi wis diakui para ulama nek apal 40 hadis. Makanya di pondok itu hadis arba'in ini disuruh menghafalkan ya. Dulu ketika di pondok ya suruh menghafalkan mulai hadis pertama sampai hadis terakhir hadis 40. Nah ini kalau ada santri An-Nur hafal hadis arba'in ya luar biasa berarti. Karena fadilahnya adalah kalau ada orang hafal 40 hadis itu sudah masuk golongannya para fuqaha dan ulama. Nek wis klebu golongane fuqaha ulama iku nang akhirat iku derajate dhuwur. Wis nang swarga no tingkat tinggi. Lah nek sing umat biasa santri niki jek rada tengah-tengah ngono. Jadi karena surga itu memang tingkatannya beda-beda. Jadi ada yang paling bawah, kemudian naik ke atas sampai yang paling tinggi.
Jadi nggak bisa kita bayangkan kayak rumah susun, itu nggak bisa, karena surga itu nggak bisa dibayangkan sekarang itu, karena kenikmatan yang di surga itu belum pernah terbayangkan oleh pikiran siapapun. Apa yang kamu bayangkan itu bukan itu. La aina ra'at wala udhuna sami'at. Belum ada mata yang melihat dan telinga yang mendengar, karena luar biasanya. Wa fi riwayatin, yang dalam siji riwayat, ba'atallahu faqihan aliman. Di riwayat yang lain hadisnya redaksinya beda, bukan ba'athallahu yaumil qiyamah fi zumratil fuqaha wal ulama, tapi redaksinya adalah ba'atha mongko nangeake Allah sapa Allah faqihan halih dadi wong kang ahli fikih aliman tur alim. Maknanya sama dengan yang tadi ya, cuma redaksinya yang beda. Wa fi riwayatin, yang dalam siji riwayat Abi Darda, wa kuntu lahu yaumal qiyamah. Di salah satu riwayatnya Abi Darda itu ada tambahan wa kuntu lan ono sapa ingsun lahu maring man yaumal qiyamati, ing dalam dina kiamat, syafi'an iku wong kang nyafaati, wa syahidan lan wong kang nyekseni. Bukan hanya dia itu nanti masuk di golongannya para fuqaha ulama, Rasulullah juga bersabda wa kuntu yaumal qiyamah syafi'an syahidan. Nanti saya di hari kiamat akan memberikan syafaat khusus kepada orang tersebut. Syafaat khusus ya, bukan syafaatul udzma. Jadi syafaat Rasulullah itu ada dua ya. Ada syafaatul udzma, syafaat yang besar, ada syafaat yang khusus. Kalau syafaat yang besar itu sudah pasti semua orang nanti akan merasakan syafaatnya kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena besok di mahsyar, di yaumil mahsyar, itu semua orang itu akan dikejar-kejar oleh api neraka. Jadi sinar api neraka itu ngejar-ngejar orang di mahsyar. Panasnya bukan main. Bahkan ada yang meriwayatkan saking panasnya wong itu keringetan. Saking nemene keringet iku dadi banjir. Ono sampai kelelep keringete dhewe. Nah, riwayatnya seperti itu. Intinya di yaumil mahsyar itu orang kesusahan semua umat manusia, mulai Nabi Adam sampai nanti kiamat. Itu wis dikumpul dadi siji. Semua nabi dimintai tolong, nggak ada yang bisa ngasih tolong ya, nggak bisa bantu, nggak ada. Mulai Nabi Adam seterusnya sampai terakhir akhirnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya kanjeng Nabi lah yang memberikan syafaat pada waktu itu. Ditungano kanjeng Nabi, disuwuno Gusti Allah, akhirnya tenang. Jadi api yang membara, yang ngejar-ngejar itu menjadi selesai, hilang. Nah itulah namanya syafaatul udzma. Orang merasakan, orang Islam merasakan, orang kafir juga merasakan. Tapi khusus ada syafaatnya kanjeng Nabi itu untuk umatnya yang khusus. Ada umatnya yang sering baca sholawat, disyafaati khusus. Ada umatnya yang sering ngaji, disyafaati khusus. Yang sering sholat. Jadi sesuai dengan janji kanjeng Nabi. Salah satunya di sini disebutkan adalah orang yang hafal hadis 40 hadis. 40 hadis. Asine ya kur 40, sampean sedina ngapal siji 40 dina berarti selesai. Dicoba ya. Dicoba hadis ini nanti mulai hadis pertama coba dihafalkan. Ora sambo apalo riwayate, apalo hadis tok. An ngene rawa ngono ki ora usah. Ngono ki angel ngene ya. Jadi sampean ngapal hadis tok qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Itu isinya tok. Sampai 40. Wa fi riwayatin Ibnu Umar, wa fi riwayatin Ibnu Umar, yang dalam riwayat Ibnu Umar kutiba fi zumratul ulama wa khusyira fi zumratis syuhada. Wa fi riwayat Ibnu Umar, yang dalam riwayat Ibnu Umar kutiba mengko den catet sapa man fi zumratul ulama, ing dalam golongane pira-pira wong alim, wa khusyira lan den kumpulaken sapa man fi zumratis syuhada, ing dalam golongane wong kang mati syahid. Di satu redaksi lain juga begitu, ada beda redaksi, yaitu zumratul ulama wa khusyira fi zumratis syuhada. Intinya sama.
Jadi masuk golongannya para ulama dan para syuhada. Wattafaqal huffadhu ala annahu haditsun dhaif. Wattafaqalan mufakat al huffadhu sapa pira-pira wong kang hafal hadis. Huffat iku wong ahli hadis ya. Hafid itu sebetulnya wong sing ahli hadis, ora wong sing hafal Al-Qur'an. Jadi kalau di Indonesia kan umumnya hafid itu orang yang hafal Al-Qur'an. Tapi sebetulnya yang benar itu kalau orang hafal Al-Qur'an itu panggilannya bukan hafid tapi hamilul Qur'an. Hamilul Qur'an. Tapi kalau orang yang hafal hadis itu namanya hafid. Makanya di kitab ini itu disebutkan wattafaqal huffat. Huffat ini maksudnya orang-orang yang ahli hadis, yang hafal hadis, ala annahu ngatasi satemene hadis iku hadisun dhaifun. Hadis di atas ini orang-orang hadis, ulama hadis itu menyebut hadis ini adalah hadis dhaif. Meskipun dhaif ini bisa digunakan untuk amal-amal yang baik, amal-amal yang soleh. Wa in kasuratan senajan akeh turukuhu apa pira-pira dalane hadis. Meskipun banyak yang meriwayatkan, tapi para ahli hadis menerangkan bahwa hadis-hadis di atas itu sebetulnya hadis dhaif. Hadis dhaif itu hadis yang lemah rawinya. Belum tentu hadis dhaif itu hadis palsu ya. Kalau tahu palsu itu maudhu namanya. Jadi kalau kita baca medsos ada orang, oh ini hadisnya dhaif, nggak boleh berdasar salah itu ya. Jadi hadis dhaif itu belum tentu hadis itu palsu. Hadis palsu itu hadis maudhu namanya, istilahnya begitu. Kalau maudhu itu nggak boleh dipakai. Tapi kalau sekedar dhaif itu masih bisa digunakan dasar untuk fadhailil a'mal. Jadi amal-amal yang baik, utama-utamanya amal yang untuk kita membuat motivasi kita boleh. Waqad sannafal ulama radhiyallahu anhum fi hadzal bab ma la yusa minal musannafat fa awwalu man amiltuhu sannafa fihi Abdullah ibn al-Mubarak thumma Muhammad ibn Aslam at-Tusi al-Alim ar-Rabbani thumma al-Hasan ibn Sufyan an-Nasa'i wa Abu Bakar al-Ajuri wa Abu Bakar Muhammad ibn Ibrahim al-Asbihani wa ad-Daraqutni wal Hakim wa Abu Nu'aim wa Abu Abdurrahman as-Sulaimi wa Abu Sa'id al-Malini wa Abu Uthman as-Sabuni wa Abdullah ibn Muhammad al-Ansari wa Abu Bakar al-Baihaqi wa khalaiqu la yusawna minal muqaddimina wal mutaakhirin. Ini Imam Nawawi menyebutkan ulama-ulama yang telah mengarang kitab-kitab hadis ya. Wa qad istahsartu lan teman-teman njaluk petunjuk sapa ingsun Allah ing Allah taala. Wa qad istakhartu lan teman-teman wis njaluk petunjuk sapa ingsun Allah ing Allah taala fi jam'i arba'ina hadisan ing dalam ngumpulake 40 hadis iktidaan krana anut biha ulail aimatil a'lam kelawan mengkono-mengkono imam-imam kang padha alim wal khuffati lan padha hafal al-Islam. Wa qad ittafaqala teman-teman mufakat al ulama sapa ulama ala jawazil amal ing atase wenange ngamal bil hadis dhaif. Ulama telah mufakat bahwa mengamalkan hadis dhaif itu jawaz hukumnya boleh fi fadhailil a'mali ing dalam pira-pira keutamaane amal. Wa ma hadza lan sumurtane iki falaisa itimadi. Fa ma dalan sumurtane iki falaisa mangko ora ana apa itimadi tetanggenan ingsun ala hadzal hadis ing atase iki hadis ba'ala qali sallallahu alaihi wasallam. Meskipun begitu hadis dhaif itu bisa digunakan dasar, tapi Imam Nawawi sebetulnya tidak berpegang teguh pada hadis yang telah disebutkan di atas. Ada hadis lagi yang terkait dengan mengkaji hadis itu adalah ada hadis sahih lain yang disebutkan oleh Imam Nawawi, yaitu liyuballigha syahid minkum al-ghaib fil ahadits sahih dalam beberapa hadis sahih, yaitu liyuballigh supaya nyampeaken asyahidu sapa wong kang nyekseni minkum saking sira kabeh al-ghaiba ing wong kang ghaib. Jadi Rasulullah itu dulu pernah berpesan kepada sahabat ketika beliau ngasih nasihat kepada sahabat. Rasulullah itu pesan yang hadir harus menyampaikan yang tidak hadir. Itu namanya menyampaikan ilmu, menyampaikan hadis. Berarti kalau pada saat itu Rasulullah memerintahkan begitu, kita juga
terkena perintah yang sama sebagai umatnya. Kalau kita sekarang ngaji hadis, maka kita juga punya kewajiban untuk menyampaikan ke orang lain. Jadi harus disampaikan, dapat ilmu itu. Wa qalihi sallallahu alaihi wasallam, lan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naddarallahu imro'an sami'a maqali fa wa'aha fa ada kama sami'aha. Tsumma minal ulama iman jama'al arba'in. Tsumma minal ulama mongko nuli saking pira-pira ulama man utawi wong jamaah kang ngumpulaken sapa wong al arba'ina ing 40 hadis fi usuluddin ing dalam usuluddin. Wa baduhum lan utawi sebagiane ulama iku fi furu'in ing dalam pira-pira pang-pangan. Wa baduhum lan sebadange ulama iku fil jihad iku tetep ing dalam nerangaken jihad. Wa baduhum lan setengah ulama iku fi zuhdi ing dalam nerangaken zuhud. Wa baduhum fil adabi ing dalam adab. Wa baduhum lan utawi setengah maneh setengah ulama iku fi khutbin fil khutabi ing dalam nerangaken khutab. Wa kulluha maqasidun sholihatun, wa kulluha utawi sekabehane kabeh mau iku maqasidun iku pira-pira sedya sholihatun kang bagus. Radhiyallahu muga-muga ngridhani sapa Allah an qasidiha saking maksude maqasidus sholihah. Wa qad ra'aitu lan teman-teman ningali sapa ingsun jamaah arba'ina ing ngumpulaken arba'ina 40 ahamma kang luwih penting min hadza tenimbang iki kuli sekabehane hadza wa ya utawi arba'ina aham iku arbauna hadisan iku 40 hadis mustamilatan kang mengko ala jam'in dzalika ing atase jami' dzalika ing sakabehane mengkono-mengkono. Wa kullu hadisin utawi saben-saben hadis min saking arba'ina qaidatun iku dadi patok, dadi rujukan azimatun kang agung min qawaididin saking pira-pira pelanggarane agama. Qad wasofa teman-teman nyifatihu ing hadis al ulama'u bi anna madarul islami alaihi au huwa nisful islam, bi anna madarul islami ku alaihi ngatasi hadal hadis au huwa utawa hadis ku nisful islam iku separone islam au sulusahu utawa sepertelune islam. Ana wi dzalik tuma iltizamu fi hadal arba'in au takuna sahihatan wa mu'dhamuha fi sahih al-Bukhari wal Muslim au takuna utawa ana apa al-arba'in iku sahihatan iku hadis sahih wa mu'dhamuha lan agung-agume al hadis iku fi sahih al-Bukhari wa Muslim ing dalam hadis kang den riwayatake Imam Bukhari lan Muslim. Wa dzkurulan nutur sapa ingsun ha ing hadis iku mahdzufatan asanid wa aktsaru wa dzkurulan nutur sapa ingsun ha ing arba'ina hadisan mahdzufatan hariden buang asanid pira-pira sanate liyas hula supaya gampang apa hifdzu ngapalaken hadis wa ya umalan sumramba alintifa wa apa awe manfaat biha kelawan hadis insyaallah mengersakaken sapa Allah. Jadi begini ya, hadis arba'in ini adalah hadis-hadis pilihan yang dipilih oleh Imam Nawawi yang menjelaskan banyak hal tentang syariat Islam. Sebagian besar hadis yang ada di kitab Al-Arba'in An-Nawawi ini adalah hadis sahih yang dinukil dari kitab Imam Bukhari, hadisnya Bukhari dan Imam Muslim. Jadi kalau hadis itu ada di kitab Imam Bukhari dan Muslim itu bisa dipastikan itu hadis sahih dan bisa digunakan untuk dasar hukum. Tsumma utbiha bibabin, tsumma utbihu moko nurin nutut gurani sapa ingsun ha ing arba'ina bibabin kelawan bab fi dhabti khafi al-fadhiha wa yang bagilan sayuk jali kuli rogibin kedua saben-saben wong kang demen fil akhirati ing dalam akhirat ayarifa apa yang tau weruh sapa raghib hadhil hadis ing ikilah pira-pira hadis lima krono barang istamalat kang mengko ale ing atase hadis minal muhimmati saking pira-pira perkara kang penting wah tawat lan mengko apa hadis alaihi ing atase minal muhimmas tamma minat tambih saking pira-pira perkeling ala jami taati ing atas sekabehane pira-pira ketaatan wa dzalika ta mengkono-mengkono ahtawat alaihi minat tambih zahirun iku pertelo liman tadabbara
liman kedue wong tadabbara kang angen-angen sapa manhu ing ataat wa 'alallahi lan ing atase Allah i'timadi apa tetanggenan ingsun wa ilahi lan marang Allah tafwidi wastinati lan sandaran ingsun walahu lan iku kedue Allah alhamdu ta'i puji wan ni'matu wa bihi lan kelawan Allah at-taufiqu ta'i patrung wal ismah lan pangreksa. Al hadisul awal. Sudah ya, mukadimahnya itu. Jadi intinya Imam Nawawi itu menyampaikan bahwa hadis ini adalah hadis yang penting, hadis sahih yang bisa digunakan untuk pegangan hidup kita dalam beribadah sehari-hari. Jadi iktimad dengan hadis ini. Jadi tambih, jadi pekeling, peringatan buat kita untuk semua ketaatan yang kita lakukan. Menjadi dasar setiap hadis. Siap satuan hadis mulai hadis pertama, kedua sampai 40 nanti semua itu menjadi sumber hukum, menjadi dasar hukum dari hukum-hukum yang ada di dalam syariat Islam. Al hadisul awal. Al hadisul awal utawi hadis kang pertama. An Amiril Mukminin iku saking Amiril Mukminin. Jadi hadis pertama ini diwariskan dari Amirul Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab. Abi Hafsin Umar bin Khattab, yaitu Umar bin Khattab, sahabat Umar yang meriwayatkan hadis ini. Radhiyallahu anhu. Qala ngucap sapa Umar, sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku dawuh sapa Kanjeng Nabi. Jadi sahabat Umar pada suatu hari itu mendengarkan Kanjeng Nabi dawuh. Dawuh Kanjeng Nabi bagaimana? Innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu angin pestine utawi pira-pira amal binniyati iku kelawan niat. Innamal a'malu angin pestine sae pira-pira amal binniyati iku kelawan niat. Terus di syarahnya ya, yang kecil-kecil di bawahnya itu coba dilihat ya. Dalal hadis ala anna niyah iku mi'yarun litasrihil a'mal. Hadis ini ya, hadis ini menjadi dasar bahwa semua amal baik itu wajib menggunakan niat. Contohnya seperti puasa. Sampean puasa ya harus niat, wajib hukumnya niat itu. Fahaitsu sholahatin niyah sholahal amal. Kalau niatnya baik, maka amalnya juga baik. Kalau amalnya niatnya benar, maka ibadahnya juga benar. Jadi pentingnya ini, niat itu biasanya rukun pertama. Wudu juga begitu, harus niat. Sholat harus niat, mandi harus niat, puasa harus niat, zakat harus niat loh. Pentingnya niat. Wahai itu fasadal amal. Kalau niatnya rusak, maka fasadal amal, amalnya juga akan rusak. Wa idza wajadal amal wa qarinatuhu an-niyah falahu thalathatu ahwal. Jadi niat itu sebetulnya ada 3 hal, ada 3 ahwal ya. Ayyaf'ala dzalikan khaufan minallahi ta'ala wa hadhi ibadatul abid. Ada orang itu niat sholat karena khaufan minallah, takut kepada Allah. Ini sampean masuk golongan yang mana? Sampean poso, niat poso iku mergo wedi Gusti Allah, wedi dosa, atau wedi diseneni wong tua? Khaufan ya yang pertama itu, karena khauf.
Kemudian atsani ayaf'ala dzalika talabil jannah wa thawab. Yang kedua itu ada kalanya orang niat itu ibadah itu karena pengen surga, pengen pahala. Antara wedi neraka, wedi disiksa utawa pengen mlebu swarga, pengen oleh ganjaran. Nek dhek wedi iku berarti ibadatul abid, ibadahe kawula. Kawula iku ya pembantu. Budak iku gelem mergawe mergo wedi dao, nek gak dilakoni wedi digepuk. Jadi ibadahe abid, ibadatul abid. Budak itu seperti itu ya. Budak itu dipekerjakan tapi nggak dibayar. Zaman dulu kan begitu. Zaman kita dijajah Belanda kan begitu. Kerja paksa. Jadi kon bangun jembatan itu wong kabeh iku kon bangun salosari mau kon metu kabeh kerja bakti, tapi gak dibayar, dicambuki tok. Wong gak wani bantah. Kuwi jenenge padha karo ibadah wong sing wedi ngono kuwi. Kita kalau puasa karena takut neraka, apa disiksa ya kaya ngono iki. Karena takut kita puasa. Kita mau puasa, mau sholat, mau zakat. Yang kedua, ada kalanya orang itu niat ibadah itu karena pengen pahala, pengen ganjaran. Aku poso cah ganjarane ben akeh. Ben somben mlebu swarga. Lah, niat model ngene iki wahadi ibadatut tujar. Niat yang kayak begitu itu ibadahnya tujar, ibadatut tujar, wong dagang. Wong dagang iku ya ngetok barang kudu oleh bati. Nek awakmu tarawih pengen oleh ganjaran berarti awakmu dagang mbek Gusti Allah. Aku tarawih Gusti tapi kei ganjaran. Aku poso tapi kudu kei ngono ki transaksi mbek Gusti Allah. Ibadatut tujar. Kemudian yang ketiga adalah asal itu ayaf'ala dzalika hayaan min Allah wa ta'diya li haqqil ubudiyah wa ta'diya li syukri li syukri wa yara nafsahu ma'adzalika muqassiran wa yakunu ma'adzalika qalbu khaifan li'annahu la yadri hal qabala amaluhu ma'adzalika amla. Yang ketiga adalah orang ibadah itu niatnya yaf'ala dzalika hayaan karena dia merasa malu dengan Allah. Kita itu makhluknya Allah, sudah dikasih nikmat banyak Allah, masa disuruh Allah sholat puasa saja harus transaksi minta pahala meskipun Allah ngasih gitu. Pada karung ini ya duwe anak dikongkon geleman cung tukono gas LPG. Oh nggih mak, langsung berangkat. Ambek duwe anak yo berangkat tapi dhek cung tuko LPG. Iya mak, kei duwe ya tapi sangoni 2000 ya untuk jajan. Apik ndi? Sampainya dikongkon ibumu, nduk tumbasno Lombok. Nggih mak, tapi aku kei uang jajan ya. Ambek sampean budal tanpa njaluk upah. Iku apik ndi? Bagusan yang tanpa upah. Yang tanpa upah itu anaknya berarti tahu diri bahwa dia anaknya bapak ibunya. Bapak ibu yang sudah sama sok dikongkon ngono wae kok ora gelem. Sama dengan kita, dengan Allah. Kita itu disuruh sholat, disuruh zakat, disuruh ibadah-ibadah yang lain, cari ilmu, ngaji, kok transaksi. Gusti nggih kula purun poso, tapi nggih ganjarane Gusti jolali soben swarga. Transaksi ngene. Senajan itu sebetulnya nggak apa-apa. Kalau tingkatan-tingkatan syariat nggak apa-apa, tapi kurang baik. Berarti yang lebih baik adalah kita beramal itu niatnya karena kita merasa itu adalah kewajiban kita. Kita malu kepada Allah, hayaan minallah, ya. Ta'addub li haqqil ubudiyah, nekani taat takdiyah ya, haknya seorang hamba itu memang begitu, harus taat kepada Allah.
Kita itu sebagai Abdullah ya, hamba Allah ya, mestinya kita taat kepada Allah tanpa embel-embel apapun. Li syukri, karena niat syukur kita kepada Allah. Wa yarana sawmalika muqassira, dan kita merasa bahwa diri kita itu banyak dosanya kepada Allah. Makanya kita taat, suruh sholat, suruh belajar, suruh ngaji, puasa, tanpa kita mengharapkan hal-hal yang lain. Soal nanti dikasih pahala Allah itu janjinya Allah pasti. Soal nanti dimasukkan surganya Allah itu janjinya Allah. Soal nanti diselamatkan dari neraka itu janjinya Allah. Tapi bukan menjadi niat kita. Itulah. Jadi bedanya begitu. Jadi kualitas seseorang, ibadah seorang itu memang dilihat dari niat. Makanya penting niat itu. Jangan sampai salah nih niat. Sampai ngaji ini ya aja kok mergo wedi wong tuane omah diobraki. Karena memang kesadaran diri bahwa mencari ilmu itu hukumnya wajib, apalagi di bulan Ramadan. Yo ambek embel-embele yo ganjarane yo gede. Tapi yang utama adalah karena memang perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Wa innamal likulli imri'in manawa, wa innamal likulli imri'in lan ing pesene iku kedue saben-saben wong suwiji ma apa perkara nawa kang niat sapa man. Imri'in ya. Wa innamal likulli imri'in wa innamal likulli lan ing pesene iku kedue saben-saben wong suwiji ma apa perkara nawa kang niat sapa imri'in. Dan setiap orang itu sebagaimana apa yang dia niati. Jadi makanya tidak boleh salah niat itu begitu ya. Jadi kita meskipun kelihatannya ngaji, kalau niatnya salah yo gak ono ganjarane. Yo gak entuk ridhone Gusti Allah. Bahkan ada yang amal itu kelihatannya bukan amal yang soleh, bukan amal yang ibadah ya, tapi karena niatnya bagus itu dapat pahala. Faman mengkote sapane wong kana iku ana hijratu apa hijrah man iku ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah, fa hijratuhu mongko utawi hijrah man iku ilallah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa man tasabane wong kana iku ana apa hijratu hijrah man iku li dunya krana donya, yusi bukan ngenani apa sapa man yusi bukan nerima sapa man ha ing donya awi mraatin utawa wong wadon yungki wong bakal nikahi sapa imri'in ha ing mar'ah, fa hijratu moko hijrah imri'in ilama iku maring perkara hajara kang hijrah sapa imri'in ilaihi maring ma. Rawang riwayataken hu ing hadis sapa Imam al-Muhadditsin sapa Imam Bukhari Muslim. Jadi hadis pertama ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Hadisnya sahih, bisa dipertanggungjawabkan, asli dari Kanjeng Nabi. Intinya famangkana hijratu itu maksudnya begini, kalau orang itu niatnya itu untuk Allah, maka dia pasti akan dapat balasan dari Allah. Kalau niatnya untuk dunia, maka dia hanya mendapatkan dunianya saja, tidak mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-haditsus tsani wallahu a'lam bissawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.